Identificación del sonido de vocales con la técnica fonética para sílabas abiertas y cerradas. Referencias en las páginas 32, 33, 34 y 35 del libro Guía para Pronunciación del Idioma Inglés. El sonido de las vocales en palabras de más de una sílaba depende que si la sílaba es abierta o cerrada. Sílaba abierta es cuando la sílaba tiene una sola vocal y termina en esa vocal. Entonces el sonido de esa vocal es largo. Sílaba cerrada es cuando la sílaba tiene una sola vocal y la vocal está seguida de una o más consonantes. Entonces el sonido de esa vocal es corto. Vamos a mirar la siguiente palabra. Primero ubicamos todas las vocales. Las marcamos con una X y nos fijamos en la consonante que está entre las vocales para separar las sílabas. Si hay una sola consonante entre las vocales, esa consonante pasa a ser parte de la segunda sílaba. Y procedemos a identificar la vocal corta o larga en cada sílaba. En esta sílaba abierta, el sonido de la vocal es largo. En esta sílaba cerrada, la vocal es corta, ya que en esta sílaba la vocal está seguida de estas dos consonantes. También podríamos marcar las consonantes con asteriscos para alertarnos de su presencia. Una vez marcadas el sonido de cada vocal, procedemos a pronunciar la palabra, que dice pretend. De igual manera, procedemos a hacer lo mismo con este ejemplo. Ubicamos todas las vocales, las marcamos con una X. Nos fijamos en las consonantes que están entre las vocales para separarlas en sílabas. Y en esta palabra podemos ver que tiene dos consonantes entre las vocales, pero las podemos separar. Son separables porque no son una combinación de consonantes ni dígrafos. Una combinación de consonantes puede ser una BL, BR, CL, PR, etcétera, etcétera, etcétera. O un dígrafo como el TH, CH, etcétera. Por lo tanto, procedemos a separar estas dos consonantes. Ahora procedemos a identificar el sonido de la vocal corta o larga en cada sílaba. Notemos que la vocal está seguida por una consonante. Marcamos esta consonante para alertarnos que la sílaba es cerrada. Por lo tanto, el sonido de esta vocal es corto. De igual manera, con esta vocal, encontramos dos consonantes después de la vocal. Marcamos las consonantes para alertarnos que es una sílaba cerrada, lo cual nos indica que el sonido de la vocal es corto. Y procedemos a leer la palabra. Y la pronunciamos subject. Ahora vamos a mirar este ejemplo. Ubicamos las vocales. Marcamos con una X. Nos fijamos nuevamente en las consonantes entre las vocales para separar la sílaba. Y entre estas vocales encontramos a una combinación de consonantes, por lo tanto no podemos separar las consonantes. Esta combinación de consonantes pasa a ser parte de la segunda sílaba. Y procedemos a identificar el sonido de la vocal. Esta sílaba es abierta, por lo tanto el sonido de la vocal es largo. Ahora procedemos a encontrar el sonido de esta vocal.
Aquí tenemos dos consonantes después de la vocal. Marcamos las consonantes para alertarnos que es una sílaba cerrada. Por lo tanto, el sonido de la vocal es corto. Una vez identificados los sonidos, podemos leer la palabra y dice refresh. Esta técnica no la podemos aplicar en palabras de vista. Por lo general, las palabras de vista vienen del periodo del inglés antiguo y es una de las razones por la que no siguen las reglas ortográficas o fonéticas, ya que estas reglas fueron establecidas en el inglés medieval y moderno. Vamos a mirar el siguiente ejemplo, que es una palabra de vista. Ubicamos las vocales. Nos fijamos en las consonantes entre las vocales. Realizamos la respectiva separación de sílabas de acuerdo a las consonantes. Y ponemos el sonido largo de esta vocal y el sonido corto en esta otra vocal de acuerdo a su sílaba. Pero en esta palabra los sonidos de las vocales encontradas son incorrectos. Ahora vamos a escuchar la correcta pronunciación de estas vocales en esta palabra de vista, que es father. Y así concluimos la lección del día de hoy. Gracias y hasta el próximo video.